Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu beca beci kúci loi aiccí. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Gollot maincór hotábattara fúnile beca beci kúci lage. Yíanolla bóli Rohingya koumor gollot maincór safai, gollot maincór gollot ham aziya duniyair muúntu añí abar cúru gorí diyum. Bout din fán foijjonto attack gorá gorí bondó goijjílam. Aziya yián to hoyek din ódde bar bar, bar bar añáttun attack gorá foré. Yíanolla bóli añí onoráre añár viewer ókkolottu foila cúrur mazé añí maf sai feli de, kiyólla bála hotár mazé honódin háñci nái, hóraf hotá háñci beci. Bála hotár mazé dam nái, hóraf hotár mazé dam beci. Añára onorá kiyal goijjúm, kiyólla hoiyí de yíanoré monore mone sinta goríba. Zodi añí zodi hóraf hotár mazé zodi hóraf hotá loi juab di di zodi óile, añár videore fottí ekzone sa, hono itara hono yíanor bodola loi faijjum né, e hoiyóre. Cettuade. Tóile ze Allaye añára de onore banaiyé, e Allaye hórafore hórafor fallamma raké, gomore gomor fallamma raké. Kiyá mogor gommottu hórafore juab dite beci raki raki ore juab diya fore. Zodi no faille ekbar, duibar, tinbar raki ore juab diba de, zodi no fare de zodi óile manúic ibare, manúic ibar ze hotár e juab yián diya fore. Tóile aziya cúru óiye de, yián to Amanullah hoódde kemp fourot, íte hodin, video hodin, ani ani mata mata, e Malaysiar media ókkolore galali gorér. Yaka fotibad no gorór, e Malaysiar funa fuain bóle. Ú de e hotá gán to no zane, no zane de. Sói gorí. Tóile adá Bangala, adá Rohingya. Oddók Bangalaye diye, oddók Rohingyaye diye. Ar oddók Moge diye. Endilla. Kiyá saite amole saiyó, Mogor siyara. Ziín niki Rohingya koumor akeri ducmon asé, íinor siyara. Amanullare añí yián hoiyum, uçá tui gada bóli, óine, ar tui bodo bóli, añára gada no noni, añára bodo no noni. Íin zetará niki hoiyé videot, íin hoóñtte hoóilde tui hoibar né? Tor mar fúañti tobá to no buzá bála. E tiyaror video hodin ani mana, mani ehón abar tarare hodin hotá fúnaibi diya. Hotá no buzós? Ze maiyafuainde hoiyé, ze morotfuainde hoór hotá golot ók sóiyi ók, hotá buzí faijjó né? Ze maiyafuainde no hoiyé, íinore íin beçi sairgúa ziín asé, íin beggún tor beçi. Tottú sairgúa beçi ziín, íinore ta eéñ toloti goró diya. Tor hímmote no dóijjil de, tui eéñ toloti hoibólla suzuk no hoddé. Ezzone ezzone hoiyé de no fúnos. Maa sá zi sá, baf sá fut sá. Tor baf zendilla accíl, endilla tui óiyos. Tor fúañti tui zitarár video dóijjos, óine, íin hoóñtte hoóilde. 2024 or né, 2025 or né, fura Rohingya koumore 2020. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ekkán beci zoruri hotá loi onorar maze házir óiyi. Añí uggwá RSO-r orot tákar. Añí fura Rohingya koumore hoitte, tuáñra añárar uore ze dóilla maniba no, tuáñra añárar honodine mitai feli no fariba. Karon añára aijja Mog bagir fúañti. Toi Mog bagile añára loi rokko, yián fura Rohingya koume zano. Tuáñra social media añár giya goró, ibá no solibo. Toi añára Kemor mazé yar age no aiccí, Diriyor mastor Mohibullah aró héndilla héndilla bout beci. Tóile yáttu dui bosór anik stop diyésilam, yá abar cúru óiye. Dekó to tuáñra beggúne mastor Nobi Hosenor bái mari félaiye, hoilé more gorí di. Tóile iín añárar RSO ye etodin fán añára bordac gorí accílam de, yá abar cúru gorí di. Tuáñra beggúne só, tóile social media mazé kalima baijjé. Toi añárar RSO r ham óiye de iín. Assalamu alaikum. Maiyafuain tái horot tole goli boi táko de. Honódin dinot óile baáre duane dane boi no faro. Mogoribor baade ói giyói, tói ore neelode sur goríbolla, dhahaiti goríbolla. Hotá buzí faijjó né? Kemp foror Amanullah. Uçá gadá fua gadá. Tor maa bafe zindila gorí toré zormo loiyé. Óine tor maar fua de zindila gorí gúm giyé. Éindilla gorí óre ódode tuiyó solot diya. Zeén maa bafor éen fuain. Ezzone ezzone hotá hoiyé fúinno né? Ezzone ezzone hotá hoiyé fúinno né? Maiya de bafe cúndor gorí zindigi gorí óre, uggúa zodi bála fua zodi biyai no fare de zodi óile, maa bafin ódode kiyamot foijjonto jahannamor oinor mazé zole de. Tó tuáñrar maa baf kiyamot foijjonto jahannamor oinor mazé zole de. Kiyólla? Bála ham gorí no zo. Tuáñrar hodin ahalak loi, tuáñrar hodin adot hásilot loi, tuáñrar maa bafore din rait 24 gónta oboido gali gulac, oboido gorá cúru. Tóile iín beggún tuáñrar maa bafor uore zade. Hotá buijjó né? Etolla oboido maar oboido sontan, oboido bafor oboido sontan. Tura. Kiyá? Turar maare neká gorí turare zonom no de. Ene laf goitte giyé de, eçe zoli hásar mazé gusól hánar mazé tiya garai, eddur mazé tiya ma ham gorí de, eçe óiyo de endilla maincór fua. Hotá buzí faijjó né? Kiyá tuáñrar bafe ene tor nanar mazé sur gorí óre bíça bútore goli, eçe gusól hánar mazé ham gorí de, endilla maincór fua tura. Tó tura gom óile hoddúr óiba? Halali fuain no dibo. Oboido fuain de. Hotá buzí faijjó né? Tóile endilla maar endilla fuain, ó gom óile hoddúr óibo? Ar endilla bafor endilla fuain, ar gom óile hoddúr óibo? Ar ze maiyafuain no ene niki, ze tarare Moge 800 10 zone ene garir starting dóri óre ham goijjíl de, íin fórai giyói, gar bic giyé goi, gar bic zai giyói, ze tará niki íinor bodola lor. Ítarar babote ze tará niki bonnai gorí farer, íin ó zulum tará, ítara no há. Ítara Bangladecor mazé ziín niki Waiccari fúzi asé, beggún no, maf sai. Waiccari fúzi asé, Ahaiyari fúzi, ei íinor maiyafuain íin. Hotá buzí faijjó né? Ziíne niki oboido goré, íin Ahaiya maincór, e Ahaiyari fúzi asé de, Ahaiyari fúzir fuain. Aziya honó noiya furan forok gorítte ar no. Eçe hodin átor zendilla asé, bec kom, endilla bec kom asé, ziínoré hoó goré, íinoré hoóidde. Beggúnoré hoóidde no. Hotá buzí faijjó né? Gomó asé. Noiya furanor bútore gomó asé, hórafó asé. Beggúnoré hoóidde no. Ziín niki hóraf asé, ziín niki oboido maar, oboido zerfuain asé, ziín niki oboido maincór oboido fuain asé, íinoré hoóidde. Amanullah, tui eén gorí no faribí de, tui zendilla niki hemekkánoré eén gorí báñgiyóre daháiyos, endilla tor héçame, tor maa bafottú abbar tui háñtbar ói, háñtbar neeliya foribó. Hotá no buzós? Ruáingga koume eén gorí goríbo toré, koumor fuainde niyác félai no fare sene, bok gorí dóri, tor badur kolar sai, mane, eçé keñc gorí raikkó de, íin uddú añári félaibo tore. Hotá buzí faijjós na? Beci uñciyar gorí hoibi. Tui salak gorí dhai dilam. Natanza maincór fua. Hé? Hoóñtte aró furan video hodin aní. Ín haré ki dahá de? Haré ki hoiyé de? Tottú íin sóbul lobi ne sa. Maiyafuain íne aró sur. Mane, bolic golai baade. Aró sur bolic golai baade video hoóñtte lamaiyé de, hon tarikot lamaiyé de, hoto din, hoto din óiye de, íin uddúa toré añí dahái faijjum. Ar no, ar ARA fuain de, Nobizonor fuain de, fuain ínoré kiyólla maijjé de, ar kiyólla no mare de. Ín hotókkon maijjé de, hotókkalot maijjé de. Ho bosór age maijjé de. Ín uddúa añí sóbut di faijjum. Añí tonnán cúkure cúkure añctho din óiye de egón no. Tonnán cúkure cúkure añctho din no de, egón no. Social media ma ham gorí de. Ín ki hoós? Hóbordar. Gal sómali félaibi. Gal zodi no sómalotte zodi óile, siyon fúñs loi no, borketar fúñs loi óre sílai diyum de íba añár nam Cáker. Añí zodi toré zindila muké hoór, indila zodi áte gorí no faille, eto hobi. Hoi faron né tui? Añí uggúa ar uggúa no. Natanzar fua Natanza. Ói, Mogos, ín haré hoódde tui? Hé? Hañkir fuain, hañkir fuain dóre bóle, hañkir fuain no hoile bóle hoddóre age. Turare. Hoóñtte aró video hodin aní. Abar kiyólla fitana bar ódde. Indila zodi turar héçame dóre, mane, kemot goli óre, kemot maze ehón tiyai. Uggúa insanore hoó bai fare né soó sai? Ziín niki video ainnos, ín. Maiyafuain ínor nam ki nam uddúa? Añáttu fusá loibo. Kiyólla cún cún, ita Natanza ham, Natanza hotá, kiyólla abar hoiyóre aiyér de. Zodi ebar ma toré mondo cóndo no hoiyóre, iínor babute toré juab diyí, ar ekbar zodi next time añáttu zodi video lama foredde zodi óile, hoi faros to, sári ba kúliyóre, keñlot bañdíyore, endilla gorí tollóre, toré tollói mukabela goijjum de. Añí tor fise fise mane raikki. Tor bondú bandóbor bútore. Tor fise fise. Hotá buzí faijjó né? Hóbordar. Toré añí next time endilla hotá, golot hotá iín, golot video iín. Tui aijja goijjós, aijjar hotá hoibi, aijja goijjós, aijjar video aníbi. Endilla zodi toré zodi tor maye engori fáñt gorí siriyóre zodi biyai de zodi. Hotá buzí faijjó né? Horan monir fua, horan monir nan no goribi social media. Zodi górot zodi óile tor faní aibólla tor dati nora hábai, nora hábai mai. Añí odot boi táki goríyum de toré hoiddé. Añí toré endilla gorí hoiddé. Tui añár name zikká goribi goi. Hotá buzí faijjó né? Añí honnúa etto hoi faribi. Toré faní háibolla do somoi no diyum de, faní háibolla dat no rakí nai. Kiyólla galali goródde? Hé? Tor endilla maincóre añár soiyaye do no bone. Turar endilla gundha iín, óre gura fuainde hodin video banai diba, ene kélana pistol loiyóre, endilla baba, turar endilla gundha iín, añár zefor tiañ loi sole de. Bát háibolla bát no há de. Añár zefor tiañ loi. Hotá buzí faijjó né? Etolla hoóidde next time mone hoó de endilla golot video, furan video aniyóre muúntu show no goríbi. Mohór sais, fagaiya sais, dat faní aháibolla ek gór dóna rakí. Kemor mazé dóre hoiddé. Yián mone rakíbi. Acá gorí de bái, ende beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saito mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.